Meirihluti kjörbréfanefndar Alþingis telur rétt að staðfesta seinni talningu í Norðvesturkjördæmi. Ekki hefur verið sýnt fram á að annmarkar með vörslu kjörgagna hafi haft áhrif á úrslit kosninganna. Frelsi til að sýkja aðra er rangsnúin réttur, sagði forseti Íslands þegar hann setti Alþingi í dag. Hann sagði ábyrgð alþingismanna mikla við að leysa úr talningarmáli í Norðvesturkjördæmi. Eftirlitslæknir Matvælastofnunar með blóðtöku fylfullra mera segir slegin yfir því dýraníði sem birtist í nýrri heimildarmynd. Málinu verði vísa til lögreglu ef svo beri undir. Ráðherrar ríkisstjórnarinnar vísa ábyrgð á rannsókn á vistheimili á Hjalteyri hver á annan. Dómsmálaráðherra segir málið á forræði forsætisráðherra sem segir hins vegar að dómsmálaráðherra eigi að skoða málið. Mannleg mistök eða bilun eru talin hafa orsakað rútuslys í Búlgaríu þar sem 46 fórust. Þetta er mannskæðasta umferðarslysi í Evrópu í 11 ár. Komið sæl. Meirihluti kjörbréfanefndar Alþingis ætlar að staðfesta seinni talningu í Norðvesturkjördæmi. Nefndin klofnaði við afgreiðslu málsins í dag og vilja sumir kjósa aftur í kjördæminu. Kjörbréfanefnd var kosin á Alþingi í dag og er skipuð sömu þingmönnum og sátt í undirbúningsnefndinni. Nefndin fundaði til að fara yfir greinagerðum rannsókn á framkvæmd kosninganna meðal annars í Norðvesturkjördæmi og var greinagerðin sem hátt í 100 blaðsíður birt á vef Alþingis nú síðdegis. Þar kemur meðal annars fram að nefndarmenn hafi ekki verið sammála að annmarkar á vörslu kjörgagna hafi haft áhrif á úrslit kosninganna í Norðvesturkjördæmi. Nefndin mun leggja fram tillögur á fimmtudag og þá verður boðað til atkvæðagreiðslu á Alþingi, talaðar þrjá valkosti, að kjósa aftur í kjördæminu, að láta niðurstöðu seinni talningar gilda eða telja aftur. Birgir Ármannsson, þingmaður Sjálfstæðisflokks og formaður nefndarinnar, segir að meirihluti sé innan nefndarinnar að láta seinni kosninguna gilda. Sumir telja að gallarnir séu þess eðlis að það beri að ógilda kosninguna í Norðvesturkjördæmi, en aðrir eru annarra skoðunar og telja að beri að staðfesta 63 kjörbréf. Og mér sýnist að það sé skýr meiri hluti í nefndinni fyrir staðfestingu allra kjörbréfana. Er samstaða með stjórnarflokkana í nefndinni þetta mál? Þetta liggur nú ekki eftir slíkum línum, þannig að það er ekki alveg ljóst hvernig allir stjórnarflokkarnir eða stjórnarandstöðuflokkarnir munu nálgast þetta, en ég hins vegar get verið nokkuð viss það að það er skýr meiri hluti sennilega 2/3 í nefndinni sem eru þeirra skoðanar að byrja staðfesta öll kjörbréfin. Já, þetta sagði Birgir Ármannsson, formaður kjörbréfanefndar í dag, og hjá mér eru tvær nefndarkonur sem eiga sæti í kjörbréfanefnd. Þórun, ja, hvað vilt þú gera í þessu máli? Ég hallast að því að annmarkarnir séu svo miklir á framkvæmd þessarar kosningar og allara framkvæmdarinnar í Norðvesturkjördæmi að það sé ekki hægt að leggja til að samþykja öll kjörbréf. Verði það niðurstaðan þá myndi það leiða til uppkosningar, en þetta snýst eins og fram hefur komið að leggja mat á þessa annmarka sem að engin deilir en við hins vegar í nefndinni höfum núna loka metrunum komist að því að við leggjum ekki öll sama mat á hvaða þýðir. Inga, þú hefur nú þegar sagt að þú vilji látið að seinni talninguna gilda. Ertu enn á þeirri skoðun? Já, ég horfi náttúrulega á þriðju málsgrein 120. greina laga, þar sem að segir að á meðan að það er ekkert sem bendir til þess að ætla megi að vilji kjósanda hafi ekki komið fram, að þá sé okkur ekki stætt á því að ætla ógilda lýðræðislega vilja kjósenda, og ég er bara þar og ég tel að þrátt fyrir alla annmarka, ég tek undir með Þórunni, þetta voru annmarka sem að er mjög dapurt að hafa þurft að horfa upp á, en ekkert að þessum annmörkum hefur orðið þess valdandi að við getum sýnt fram á það að það hafi verið átt við kjörgögnin eða viljinn hafi ekki komið fram hjá kjósendum. Þannig að ég, svo sem hef sagt frá upphafi, ég hefði viljað láta telja í þriðja sinn. Kjörgögnin eru sönnunargagn númer eitt og þau lágu fyrir eftir síðari talningu, þá voru þau innsigluð í lögreglustöðinni. Leið og við höfum gert það, þá höfum við slegið út af borðinu mjög mikið af þessum annmörkum sem að við erum að sjá hér og nú, og við höfum líka geta borið saman fyrir talninguna versus þá síðari, þannig að mér hefði þótt bragur á því, en það varð ekki ofan á, en hins vegar þá hef ég verið skýr hvað það varðar eftir að ég tók ákvörðun. Ert þú sem sé alveg sannfærð það að það hef ekki verið átt við kjörgögn þessa klukkutíma, nokkra klukkutíma sem liðu þarna á milli
síðustu og eða næst síðustu og síðustu talningar? Það getur engi verið samfærður nefnilega neitt, en það ekkert sem að hefur komið fram eins og ég sagði áðan sem bendi til þess að það hefur verið gert. Þannig á meðan að svo þá fylgir 3. málsgrein 120. greinar laga, kosningalaga sem að segja ef að það ekkert sem sannarlega hefur bendið þessa að ætla megi að hafa verið áttu kjörgögnina þá verði ekki að ógilda kosningarnar. En Þóru, það hefur verið að tala fleiri en tvo valkosti, jafnvel þann þriðja eins og Inga nefnir. Eru menn að ræða jafnvel fjórða og fimmta valkostin í þessari stöðu? Mér nú ekki kunnugt það að það sé verið að ræða marga fleiri valkosti og í nefndinni hafa þessir tveir kostir verið kannski einna mest í umræðinu núna á lokasprettinum. En mér finnst mjög mikilvægt að við gerum okkur öll grein fyrir því að bókunin sem við fengum frá landskjörstjórn varðaði það að það var ekki hægt að staðfesta fullnægjandi vörslu kjörgagna og það eru morguninn, sunnudaginn 26. september, frá það bil 7:30 til klukkan 1. Og það það sem við áttum að reyna að staðfesta með rannsókn kjörbréfanefndar. Við erum búin að reyna að róa þar fyrir hverja vík, en það samt þannig að það verður aldrei öllum spurningum svarað og þá auðvitað það okkar mat, hvort að við getum þá, hvar vafin liggi í því. Ég tel annmarkana svo mikla, meðal annars vegna þess að við getum ekki staðfest og svarað því verkefni sem að landskjörstjórn fekk okkur. En þetta eru auðvitað, eins og kemur hér í frammi máli okkar beggja, matsatriði og það þurfa allir þingmenn að gera, að leggja mat á annmarkana við framkvæmdana. Takk hella fyrir þetta. En eins og hefur legið fyrir, þá voru það fimm frambjóðundur sem kerðu framkvæmd kosningana í norðvesturkjördæmi til Alþingis og eitt þeirra var Rósa Björk Brynjólfsdóttir og við heyrðum í henni í dag og spurðum hana út í hvað henni finnst stöðu málsins. Ef þetta eru niðurstaðan að meiri hluti þings telur að ágallar við endurtalninguna í norðvesturkjördæmi sé ekki það miklir að það sé þörf á því að fara upp í uppkosningu. Að þá það gríðaleg vonbrigði að sjálfsögðu, ekki bara vonbrigði persónlega, heldur líka fyrir lýðræðið og traust almennings á réttlátum og löglegum kosningum. En það grundvallaratriði í lýðræðisríki, það að við getum traust þingkosningum og þær fari fram samkvæmt lögum. Og það hefur raun og verið ekkert komið fram í vinnu nefndarinnar eða í gögnum hennar sem hefur breytt til að mynda kæru minni og tveggja annara sem að leggjum fram svona samhljóða kæru. Þannig að ef eitthvað þá að vera styrst í ferlinu í kærun okkar. Nú verðist nefndin hafa klofnað í afstöðu sinni, kemur það þér eitthvað sérstaklega óvart? Nei, það kemur ekkert sérstaklega óvart. Það kemur óvart eins og það komið fram þriðja tillagan á svona ögurstundu í gær á maraþonfundi nefndarinnar. Það kemur óvart og það sýnir líka að það það er einhver hristingur í gangi hjá fólki enda eðlilega. Þetta risastórt mál og fólk vill taka réttar ákvarðanir, leyfiði mér að trúa. En það alveg ljóst að ef að það verður niðurstað þingsins, þá erum við að horfa fram á málaferli fyrir Mannréttindadómstól Evrópu í Strasbourg. Það eru þegar kærendur, einhverjir, boða það. Og það gríðilegur áfellisdómur yfir Alþingi Íslendinga. En hvað með þig? Ætlar þú að skjóta málinu til Evrópu? Ég hef ekki tekið ákvörðun það. Já, og Alþingi kom saman til fundar í dag í fyrsta sinn frá kosningum. Forseti Íslands gerði bólusetningar umtalsefni í setningaræðu sinni en talaði líka mikilvægi þess að ræða stjórnarskrár breytingar á komandi kjörtímabili. Þótt þingsetningaratöfnin hafi verið með hefðbundnu sniði þá var hún óvenjuleg vegna faraldursins. Aðeins örfáum gestum var boðið til athafnarinnar og þurftu allir að framvísa neikvæðu hraðprófi. Guðsþjónusta var í Dómkirkjunni og síðan setti forseti Íslands þingið og vakti athygli á ábyrgð þingmanna við þar óvenjulegu aðstæður sem nú væru. Nýtt kjörtímabil hafið. Kosið var fyrir nær tveimur mánuðum. Eftirmál urðu í einu kjördæmi og samkvæmt stjórnarskrá okkar Er það í höndum Alþingis að skera úrum hvort þingmenn þess séu löglega kosnir. Mikil því ábyrgð Alþingismanna, nú sem endra nær. Forseti Ísland segir að ræða þurfi kosti þess og galla að kjósa að hausti, líkt og nú væri gert í þriðja skipti í röð. Hann sagði samstöðu þjóðarinnar í baráttunum við koronaveiruna vera mikilvæga og dýrmæta og lagði áherslu á nauðsyn bólusetninga. Í leit að rökum hafa mörg okkar eflaust sótt í sjóð reynslu og sögu. Við sem höfum notið þess að eignast börn munum flest eftir bólusetningum sem verja þau og annað fólk gegn skæðum sóttum.
Við munum jafnvel líka að fengju þau hlaupabólu eða magakveisu þótti sjálfsögð skylda að halda þeim skeið í sóttkví, fjarri leikskóla eða dagvistun. Frelsi til að sýkja aðra rangsnúin réttur. Já, og 26 nýliðar tóku sæti á Alþingi í dag og eitt þeirra nýtu þess vafasama heiðurs að vera aldursforseti á þingi. Við skulum aðeins fara yfir þær breytingar sem hafa orðið á þingmannaliði núna í ljósi þess að 10 vikur eru liðnar frá kosningum. Þeir 63 þingmenn sem setjast á þingi sem að hefjast koma úr 8 flokkum. Framsóknarflokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn og VFKM eru langt komin með myndun ríkisstjórnar og munu að óbreyttu mynda meirihluta á þingi. Samkvæmt niðurstöðum þingkosninga fengu þessi flokkar 37 manna þingmeirihluta gegn 26 þingmanna minnihluta. Birgir Þórarinsson skipti hins vegar úr miðflokknum í Sjálfstæðisflokkinn og þar með eru hlutföllin 38 á móti 25. Það er sami þingstyrkur og ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks sem mynduð var 2013 hafði. Eins og sækir standa eru karlar 33 talsins og konur 30, en hér miðað við þá þingmenn sem hafa fengið útlutað kjörbréfi. Breytingar gætu orðið á skipan þingmanna ef Alþingi ákveður á fimmtudaginn að efna til uppkosningar í norðvesturkjördæmi. Fyrir umtalaða endurtalningu í því kjördæmi áttu Íslendingar skamlíft Evrópumet sem stóð í tæplega hálfan sólarhring, en þá voru hlutföllin 33-30 konum í hag. Nýliðar á þingi þetta skiptið eru 26 talsins þótt einn nýliðana, Þórunn Sveinbjarnardóttir, hafi áður setið á þingi og Guðmundur Ingi Guðbrandsson hefur gegnt ráðherraembætti utan þings. Flestir nýliðar koma á röðum Framsóknarflokksins sem ásamt Flokki fólksins var sigurvegari kosninganna. En síðar nefndi flokkurinn með 4 nýliða. Engin nýliðun var í miðflokknum, það fámennasti þingflokkurinn á þingi, og eftir að hann missti Birgi Þórarinsson sitja eftir formaðurinn Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Bergþór Ólason. Margir reyndir þingmenn kvöddu þingheim við síðustu kosningar, en starfsaldursforseti þingsins nú Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir úr Viðreisn. 11 þingmenn hafa gegnt þingmennsku í áratugu eða lengur, en Þorgerður Katrín og áður nefnt Þórunn Sveinbjarnardóttir eru þar einu sem gegndu þingstörfum fyrir aldamót. Einar, þú ert að halda áfram með pólitíkinni í Kastljósi. Já, við ætlum að fjalla kjörbréfanefndina. Við fáum til okkar Birgi Ármannsson formann og Björn Leví Gunnarsson, þingmann Pírata í nefndinni. Píratarnir vilja eiginlega ganga lengst. Það er bara að láta kjósa í löndinu öllu upp á nýtt. Við ætlum að ræða þetta og svona öll þessi sjónarmið sem upp eru. Við fylgjumst með því og við ætlum núna að hins vegar að snúa okkur að öðrum. Dýralæknir hrossasjúkdóma hjá Matvælastofnun slegin og segist það mikil vonbrigði að sjá hversu alvarlega farið á svig við reglugerðin dýravelferð í heimildarmyndum blóðtöku fylfullra mera hér á landi. Málið sé í rannsókn og verði vísað til lögreglu svo ber undir. Matvælastofnun hefur nú til rannsóknar myndband frá alþjóðlegum dýravendarsamtökum sem birt var á YouTube í gær. Þar má sjá slæman aðbúnað blóðtöku mera og dýra níð. Fylfullar hryssur eru bundnar upp í illa byggðum básum þar sem blóð tekið úr þeim og þær eru barðar með járnstöngum og spýtum þar til þær eru örvinglaðar af sársauka og þreytu eftir blóðtökuna. She tries to get out of the situation, struggles fiercely for a while, but can't do it herself. And here we can see how the horse has given up. Das Pferd hat sich aufgegeben. The cannula is removed. The worker strikes the exhausted mare on her sensitive nostrils, her eyes wide with panic. Instead of calming her down, he hits her again in the face. Hver og ein hryssa gefur 5 lítra af blóði, einu sinni í viku í 10 vikur í röð að hausti. Blóðtakan á ábyrgð líftæknifyrirtækisins Ísteka sem nýtir afurðina og dýralæknar á vegum þess sjáum framkvæmd blóðtökunar. Arthur Guðlaugsson, framkvæmdastjóri Ísteka, vildi ekki veita fréttastofu viðtal. Hann sagði að hinga til hefði Ísteka treyst á eftirlit dýralæknana sem annast blóðtökuna, auk eftirlit sérstaks dýravelferðarfulltrúa sem starfi hjá Ísteka. Þegar fréttastofa óskaði eftir viðtali við dýravelferðarfulltrúan var þeirri beiðni einnig hafnað. Blóðtaka úr íslenskum hryssum hefur farið mjög vaxandi hér á landi síðustu ár. Nú eru 5.383 hryssur nýttar í þessa starfsemi á 119 bæjum. Matvælastofnun heimsækir tæpan helming þeirra árlega. Ef alvarleg frávik koma í ljós starfsemin tafarlaus stöðvuð. Alls hefur komið til stöðvunar á starfsemi á 5 stöðum frá árinu 2014. Baldur Eiðsson hrossaræktandi kemur fyrir í heimildamyndinni.
Þar sést hann reka myndatökuliði burtu og reyna að beina bifreið þeirra út af vegi. Go to your country. A man shouts at us. We try to get away. He follows us. Tries to drive us into a ditch. We call the police. Baldur vildi ekki veita fréttastofu viðtal í dag en sagðist myndi senda frá sér yfirlýsingu síðar. Sigríður Björnsdóttir dýralæknir hrossasjúkdóma hjá Matvælastofnun segir að myndefnið hafi slegið sig illa. Starfsemin sé ekki leyfisskyld en henni hafi engu að síður verið sett skilyrði. Sem að fyrirtæki verður uppfylla og inn í því mjög svona strangt innra eftirlit þeirra. Síðan að það sé komið ljós að samt sem áður sé alvarlega frávik að eiga sér staðna. Það eru auðvitað mikil vonbrigði. Við förum að segja á hverja starfstöð sem heldur blóðtöku hryssur svona cirka annarkvert ár. Við reynum náttúrulega að uppfylla rannsóknarskylduna og rannsaka vel og taka svo ákvörðun út frá því og ég ekki tilbúin til þess að kveða upp þann dóm núna. Forsætisráðherra segir það hlutverk dómsmálaráðherra að ákveða hvort ráðist verði í rannsókn á vistheimili á Hjalteyri. Dómsmálaráðherra segir það hins vegar ábyrgð forsætisráðherra. Barnamálaráðherra vísar málinu frá sér. Vistheimili var rekið á Hjalteyri 1972-79. Fólk sem dvaldist þar á barns aldri hefur lýst kynferðisofbeldi og öðru ofbeldi hálfu hjónanna sem ráku heimilið. Kalla hefur verið eftir því að stjórnvöld ráðist í rannsókn á heimilinu. Fréttastofa innti ráðherra eftir svörum að loknum ríkisstjórnarfundi í dag. Já, þetta eru þetta sláandi frásagnir sem við höfum verið að heyra í fjölmiðlum. Hjalteyri? Já, það eru forræði forsætisráðherra. Já, hún með þetta eins og önnur. Ætlar hún að koma til eitthvað á þetta? Ég býsti því, já. Nú heyra þessi lög undir dómsmálaráðuneytið og væntanlega verður þetta tekið til skoðunar þar. Í samráði við sveitarfélögin sem hafa auðvitað lýst því að þau hafi hug á því að taka þetta til sérstakra skoðunar. Og hefur sko umsjónarmaður sanngirnisbóta, bæjarstjórinn á Akureyri, þessi fyrrverandi félagsmálastjóri og fleiri kallað eftir þetta heimili verði rannsakað eins og mörg önnur vistheimili. Hvað finnst þér það? Já, það svo ég segi ekki formlega á mínu borði. Mun ríkisstjórnin ákveða að verði einhver rannsóknum vegum ríkisins eða vistheimilega nefndar á þessu? Já, það þá dómsmálaráðherra sem þarf að meta það, það sem lögin heyra undir hana. Og ég vænti þess að hún muni taka þetta til skoðunar. Dómsmálaráðherra vísar á forsætisráðherra, félagsmálaráðherra vísar sig líka frá sér. Akkur vísið þið hvert og annað? Ég samkvæmt forsætisúrskurð á þetta heima hjá dómsmálaráðherra. En það þarf eðlilega að gerast í einhverju samráði þessara ráðherra og líka þessara sveitafélaga sem þetta báru ábyrgð á rekstri heimilisins á sínum tíma. Líkt og Reykjavíkurborg hefur ákveðið að gera varandi Arnarholt sem eftir samráð okkar við Reykjavíkurborg var ákveðið að Reykjavíkurborg myndi annast þá rannsókn. Heldur að Hörgársveit sé færum að gera svona rannsókn? Já, eins og ég segi, Hörgársveit hefur ekki leitað til mín og ég veit ekki hvort Hörgársveit hefur leitað til annarra ráðherra. 46 létu lífið þegar rúta varð skyndilega alelda í Búlgaríu í nótt. Langflestir farþegar voru frá Norður-Makedóníu á leið úr fríi. Lögreglurannsókn er hafin á slysinu. Rútan var á leið frá Istanbul í Tyrklandi til Skopje í Norður-Makedóníu þegar hún ók á vegrið skammt frá þorpinu Bosnek í Búlgaríu og við það kviknaði eldur borð. Vitni hafa sagt að sprenging hafi orðið í rútunni. 46 létu lífið í slysinu, þar af 12 börn, en 7 komust lífs af. Þeir sem lifðu af náðu að brjóta rúðu og kasta sér út. Þau voru lögðin á sjúkrahús skammt frá en líkur eru á að þau verði útskrifuð eftir nokkra daga. Aðkoman að slysinu var hrikaleg, enda líkin illa brunnin og óþekkjanleg. Rútan var á vegum ferðaskrifstofunnar Besatrans frá Norður Makedóníu og langflestir farþegarnir voru þaðan. Fjöldi aðstandenda safnaðist saman fyrir utan höfuðstöðu fyrirtækisins í dag til að reyna að fá fregnir. Sex barnana sem létust gengu í sama grunnskóla í Skopje. Fulltrúar saksóknara embættis Norður Makedóníu og Búlgaríu hafa fundað slysið. Voðustýttin í versi, delið
техническа неисправност на автобуса или е човешка грешка, следствие която е станала тази катастрофа. Ще ги обезбедиме комплетната документация за сите автобуси, кога се регистрирани, кога биле на технички преглед и ќе им ги испратиме на колегите тука во Бугарија. Þriggja daga þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í Norður Makedóníu vegna slyssins. Það er mannskæðasta umferðarslys í Evrópu í rúman áratug. Handskrifað skjal frá vísindamanninum Albert Einstein var selt fyrir metfé á uppboði í dag. Kristís uppboðshúsið í París stóð fyrir uppboðinum. Skjalið var skrifað árið 1913 og 14 í Zürich í Sviss, er 54 síður og inniheldur undirbúningsvinnu fyrir þekktustu afurð Einsteins afstæðiskenninguna. Ritið varðveittist fyrir tilstuðlan aðstoðarmanns hans, Michel Besso. Skjalið seldist á jafnvirði 1,7 miljarda íslenskra króna eða fjórfalt meira en áætlað var. Í yfirlýsingu segir Kristís að þetta sé verðmætasta rit Einsteins sem boðið hafi verið upp. Og Hrafn, þú ert mættur með veðurspána og það er leiðindaspá, segirðu næsta sólarhringin. Já, heldur betur. Það er að skella á leiðindaveður í kvöld, seint í kvöld, byrjar þetta á norðvestur hluta landsins með norðan hríð og síðan færist þetta yfir til austurs og það verður komið vonsku veður á norðausturlandi og austurlandi í nótt og það fylgir þessu talsverð ofankoma sérstaklega í nótt en síðan svona, já eins og við sjáum í fyrramáli þá eru víða guðlar viðvörnir, hríðar viðvörnir og svo er vindaviðvörun á suðausturlandi, það verður bálkvast þar en þetta lagast nú til muna þegar líður á daginn, þannig að hérna svona rætist úr þessu en það verður lengst af mjög slæmt ferðaveður. Þannig að skilabóðin til vegfarandi eru þetta bara að hlusta á veðurspána og fara sem minnst. Já, aldeilis, já. Hrafn, þú fer betur í þetta strax að loknum íþróttum. Já. Sem Kristjana Arnarsdóttir er með í kvöld. Karlalandslið Íslands í körfubolta er komið til Amsterdam en Ísland spilar við Holland á föstudag og Rússland á mánudag í nýri undankeppni fyrir HM. Alþjóða knattspyrnusambandið FIFA hefur tilkynnt hvaða leikmenn eru tilnefndir sem þeir bestu á árinu. Og kylfingurinn Ólafía Þórunn Kristinsdóttir segir það viðbrigði að tvinna saman móðurhlutverkið og gólfið. Maður hugsar þetta svolítið núna líka út frá honum, hvað einfaldast. Já, ætlum við yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Meirihluti kjörbréfanefndar Alþingis telur rétt að staðfesta seinni talningu í Norðvesturkjördæmi ekki hafi verið sýnt fram á að annmarkar með vörslu kjörgagna hafi haft áhrif á úrslit kosninganna. Frelsi til að sýkja aðra er rangsnúður réttur, sagði forseti Íslands þegar hann setti Alþingi í dag. Það sagði ábyrgð alþingismanna mikla við að leysa úr talningarmáli í Norðvesturkjördæmi. Eftirlitslæknir Matvælastofnunar með blóðtöku fylfullra mera sig í slegin yfir því dýraníði sem birtist í nýrri heimildarmynd. Málinu verði vísa til lögreglu svo ber undir. Ráðherra ríkisstjórnarinnar vísa ábyrgð og rannsókn á vistheimili á Hjalteyri hver á annan. Dómsmálaráðherra segir málið á forræði forsætisráðherra sem segir hins vegar að dómsmálaráðherra eigi að skoða málið. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.